Bah, nyak suyéh ya. Nyak suyéh ya, nyak ya suyéh. Nyak suyéh, nyak ya suyéh, nyak ya suyéh. Nyak ya suyéh. Nyak. Né, cetu nanang jak ngura-ngura yéh, nanang beneh ba liu-liu mah ya. Sing dadi ngutang-utang yéh, mesan PPKM kéné, kéweh ngalih gaé. Cak, nanang lén mamasker sih. Mau, mau, mau. Kak lu, sana. Sorry, Bos, sorry. Eh, sorry, Bos, sorry. Sorry, sorry. Nguda ja kékéné, gumi cara janiné. Ada ané demen nyilih, sing demen nguliang. Aduh, ja kéweh bekéné, bekéné gumi. Ya, kéweh gumi bén mabuka, bén matutup jag sing ngidang ngalih gaé, beneh. Tuh. Apa tuh orang di bén mabuka, bén matutup? Apa adané tuh? PPHM apa nih? PPKM. Oh, tuh, be, PPKM, pelan-pelan kita mati apa tuh? Men sing ngidang diang kéné tuh. Men Atut kéngkén né, Nan? Biasalah, nggih pis. Pidan aji ugané cenik sing nagih-nagih pis, aji nak mandiri aji. Apa tuh mandiri? Mandiri adalah segala sesuatu yang dilakukan sendiri-sendiri. Contohnya doang, Cetut, contohnya. Misalnya cara jani melajah online, belajar sendiri. Begitu cuci pakaian sendiri, sing nganti émékné mantingan, begitu mandi sendiri. Tuh. Dan mandi berdua, malu aku. Saja tuh. Aji sing dén mandi berdua. Kan mandiri tuh. Tidur kita masih tidur sendiri, sing dadi bareng aja émék, bén aja aji, sirep, mandiri harus tidur. Yén kéto berarti aji sing bisa memberikan contoh yang baik pada anak. Adi sing, adi yang. Men aji tidur berdua. Jak nyén aji tidur berdua? Jak émék. Oh, tuh. Ya, jak émék tuh bendan kaya Atut nganten, mara Atut ngerti. Ih, aji sing nu jani tidur berdua berpisah ranjang aji. Méh, nyén pidan pok yang eh. Pidan pok Atut. Ibi. Ranjangné pisah, aji tetep ja bersatu aja émék. Itu Atut ngai-ngai lek ati itu kan. Ugani mara pok yang aji mandiri. Pasti. Pidan tuh. Di warung makan sendiri. Oh, itu sing peduli, ada sing mandiri. Orang-orang, orang-orang, ubin aji tuh kan besik. Bener aja émék saya mantra. Ah, nyén orang tuh saya mantra. Jadi kalau sudah aja makan tuh, kalau bungkus-bungkus aja, pang mana tuh. Ini makan sing dadi mandiri, makan sendiri-sendiri, harus makan bersama keluarga. Good, good, good. Sing orangnya bangkin en pis. Emang pis nih. Awang siu. Mé ada siu. Kén masan kéweh lé gaé aji tuh ngalih pis liu aji sing ada. Apa man siu? Nah, apa jadi tuh man kang? Aji mula pait cara paya di tukadé. Adi kéto kéngkén paya di tukadé. Kéngkén aji. Cara paya di tukadé. Kéngkén paya di tukadé. Pait, lén ba kéweh ngalihné. Wah, jeg kéto basa tuh perasaan jeg protes. Ngebang pis kéto mau belanja mau. Cara paya di tukad aji, aji sai jumah ora kéweh ngalih. Tuh, apa aji jumah? Tuh kan aji megaé masih carat curut di burung. Mau belanja, belanja, belanja. Nah.